Gdje si, Beki? Jes, Ravinko. Tema? Ajde, tata. Evo sad ću. Ajmo. Ba, hoćemo još malo snimiti da vidi. A nisam stigao danas, nisam imao vremena, malo ću onda da ubaci na internet. Ako bude valjalo, ako ne bude, onda ćemo sutra. Valjat. To je taj. Gdje si, Halde? Što ima? Nešto. Šta radiš? Ma evo, hoću malo tata da snimim. Vamo kuća. Pa i ja. Salam alaikum. Alaikum salam. Muslimani.